Assalamualaikum, salam sehat YouTube. Kalian ingin membuat strobo laser seperti ini? Ini menggunakan tegangan 12 volt, jadi bisa kalian pasang di kendaraan bermotor kalian, misal pada lampu rem atau lainnya. Kalian perhatikan beberapa perubahan tampilan cahayanya. Bagaimana cara membuatnya? Sebelumnya saya mengharapkan dukungan kalian dengan cara mensubscribe channel saya. Bila kalian ingin berlangganan secara gratis, klik yang berlambang lonceng. Oke, tentunya kalian pertama harus beli dahulu LED seperti ini. Harganya Rp3.300 per buah. Tegangannya 5 volt, sudah ada resistornya. Untuk 12 volt, kita tambahkan resistor sebesar 270 ohm. Pemasangannya dapat kalian pasang di mana saja, di kabel merah maupun kabel biru. Oke, saya solder dahulu. Saya menyambung resistor di kabel biru saja. Hasil solderannya kalian isolatif atau head string agar rapi dan tidak short. Bila kalian ingin pasang secara permanen, lebih baik kalian gunakan head string saja. Kalian lihat lebih rapi. Lalu kalian dapat pasang di mana saja dengan lem bakar. Untuk percobaan, saya lem saja pada tutup botol. Kemudian kabel merah sebagai positif kalian gabung. Dan kabel hijau sebagai negatif kalian gabung. Bila kalian ingin pasang di lampu rem, tinggal kalian pasang saja. Tapi di sini saya menggunakan strobo ini. Strobo ini harganya juga murah, tidak sampai 10.000 per buah. Ini untuk ke LED dan ini tegangan inputnya. Pemakaian tegangan harus sesuai dengan LED-nya. Misal saya gunakan tegangan 12 volt, maka LED-nya yang harus saya gunakan LED yang bekerja pada 12 volt. Oke, seperti umumnya positif warna merah kalian hubungkan ke warna merah dan hitam negatif ke biru LED. Lalu input tegangannya sama, yang merah ke positif input dan yang hitam ke negatif input. Sudah selesai. Saya coba rubah mode pada strobe-nya. Kalian perhatikan. Bila digelap, cahayanya akan lebih terlihat. Saya coba matikan saja penerangannya. Mantap bukan? Oke, sekian keterangan dari saya mengenai laser strobe ini. Bila kalian masih ragu, bisa kalian tanya pada kolom komentar. Terima kasih telah berkunjung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.